kwimanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekororire bagotenga Tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwa ya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbubwato bokorera bundi buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko karo montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Chaso mwanchu mudigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kubekita sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza uchase namba 15601 uwatia marago na gachora Ndizi TV kuba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Guse Star Shop ebyo gotoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines
chimashini chogosona, car wash machines, electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine egatie chimashini chinde chinyinge. Batalira ase duka yabo imeyomo cho Kisii ase bari nene kuruchinsamu cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 Wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii na boko bakirisi ngwetera namba chabo Gusii Star Shop niduko regene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme ko chisibika kabisa kage teboli chisibyo sibya engombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwenge sabuni ke chianga chitsikale tata atali angana ngo sibya njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi sabuni yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichifatra ya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibye sabuni ngakikali kwanya ko ibano kemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu byo mbigo gokonya nakiwata abane kuruku eduke yeye kuruku enokem agrofet egotoka imeyo mucho bosongo uzongo sita na ende bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya ga iga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bone chiana chiri ga iga ne peti na kicho chikagala echiana tata echikore gusunduka yanya mali yanya ni garo chigoro mwaga misati amaliogo ye chingoko no ndagara wataba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekene bono nenda nakinayo chagiti ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yawo yango nyoliga neligo liyabo taligo lilo kwa boy neligo ligo kwa no mubuko mwaga misati na maene abosi wataba enokem agrofet tinkoliye barieteri ayenda iga agrofet agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikoliye bona konko ende ndora mungi na malisera buli ori mugondo inde moterio ngamangana nare mangana abere buyabo egera nchikugura mario gaya none ndagera yechingoko echi namaine talira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisii banyore ase nyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imeye chinsamo chiri cha Jogo angena Jogo Primary Wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2 au wapigie simu
kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. matatengia omwancho murigereri bwegetoseni kia Ndizi TV tukwegena mnaritkoria onini gori arengeri toira keimana mono kwaberego kwego kia asoko bwatia emiroberio yegetoseni kia Ndizi TV korende togosaba okwabera ase okonyorwa kego chaka emanye Jumatatu neritkori tanganike gimamage skuru kwegurwa se tamu ya kabere omwancho murigerera na mange tokwariganeretie nere kobaga gwata kurwa kiete korende ritangani piti katonyore asinchire ubenge Leo tukeliga emete 11,000 ngosorera ase amaboko y'abantu nande nkosaba abantu baito basimeke emete abamenyi begwodi ya Masige East nigo basegetire gusimeke emete chinga kibabwa tukerwe bimeri by'emete kiri bikominemo bali mna inomote muri pochi skuru mapema egera abana bagwikamba baidras banyare korra bakorigerera ibitabo aboroki wakoborwa wekirane skuru genkere ko basomya abana chinga ki skuru chaigorwe tamu ya kabere TSC has not talked to us and therefore no one is going to report back to school until we have those permanent letters. Kitori kogende mere mu goikamagane itaikiraniwe no kwemurungania kwa aboroki aba junior secondary ayo mnaenda mango mwancho murieto kwa gane tukumanya senchira ere yobekira no gendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital wetera YouTube rabo tobwate bra Ndizi TV News nabo wetera se website www.ndizitv.net urieto kubwatira nasoko ene kya wekira sensemo imenyererio ni gakoroko Lide Muse erietariane Evelyn Osero Petra mukiranere to kubwatira kwa ene kya buna chibichamonerio gichago chira senchira wekiranire tene ngoro kwa Josephat Amese to kwa gane senchira bene tuchake emanye Jumatatu ense masobo ikirano korwa se county ya Kisii awasensemo yabonchoreria kurwase chiro ya Itumbe bagenderete kubara asara enene akubwatikana no wateka kumuriro obutkobogo kera rero chinsa 12 cyamambya asenonya nabo egati abali abaikirana babwatirana koyorimia omuriro yo abo bisabo korimia omuriro kurwase county ya Kisii boigoniga banyara ko bagwikirana senseme yononye banyorire kurendirigo banyara ko bakorimia omuriro yo boigo aba bisabo se aba MCA anene kurwase wodi elia ba Central John Sambo na wigo olio sameto mukwero swanyondari banyarako bawikira nase ensemeyo nabano nigo baruro kubore otia serikali kubakonya elio kogendera no bonchore babo na tokumanyiwa no muri keito Julie Kerubo ensemo ya bonchoreria bechiro ya Itumbe iyo gotoke wadi ya basichache ebunge abo basinigo aseritkoria rero babara serenene kubwatakana no muriro uyo ateka ase chinsa 12 n'enusu cyamambya uyo sambe byoski byabwate nibo etamanyiri I was busy ngwari narenge customers 1 2 suddenly nabuganga negote gusambukira isiko isikangura samba bare goto ngiye gona gotioka naira na back oligereringa egasi yane of course kana dinabeka gas on egasi yane usibwata magoso nagenda nanye pick anyote bwati magosa ndo nanye pick nasoka nero naira dio mondo isiko gotaka gotema oligereringi anyori dio kida very black nari kunyara wasoa una nasoka no nasoka ndi munande yo so kerege ntokiane korengana nanje yokia yereme nanyora ngurangiri gunganchu weso chanere mbegete kondangiri nganchu kurumuino yaire tokuminyoka igo tokonyora umuro wanza kurwa sinyombe cya muino kabisa then from there abantu nanyora abantu baminto bakira abange
batema koja goligie bintu ntamaji narigie bungo nachi gotema kuigoro goche paigoro nasinywa natema kuigora twaigora kure para lakini gorongo igoro goche asichuru muchinde chance nye bungo byansireria because there's many but finally twa wanaisia abantu baminto ba wanaisinga sokie binde because umudrojo nabora bwate mpaka hata saida situmenyete. Niko duka ya M-Pesa hapa nyuma, kulikuwa na simu ndani, chacha, earphones na pesa ya M-Pesa ilikuwa ndani. Mimi nilipigiwa simu around 6:20 nikaambiwa nifike nifungue duka nione kama nisaidia anything, lakini sikusaidia kitu chochote. Nonya na baba menye bensemeyo nigo barago okunyoro kwa abantu bokorimya umuriro abo bachange chinsa isatu bosyo. Nonya nabo nigo banyara korimya umuriro yo nagonyotanga gusarara gucyase chinyomba chinde. Nivo Kenya naweza omba ni county government tusaidie kutushughulikia wakati ajali kama hii imehappen, anatuma watu wa mapema wanaingilia. Manake tangu moto ilipoanza tulingojea kama masaa 3 ndio tukakuja kuona hizo gari hapa hivi. Omanyakirego bwechire yo nigo boigo abore bali baire binto byabande kurwasayo bairanie nabo igo nigaremya bali basiria enibu. Ne onde ombu boborie gento kyomuntu akeirani. Onde bwensi obogori gento kyomuntu gakore gento ki keirane tareta naenda asara tabaso koira gento ketari kiya mwaye lakini nyokoira iyunza uri yake. Abana biashara abunigo baburiye serikali ye county ya Kisii wesoke na kubakonya kubwa mono nigo baburiye kubekerwe getuo gyokorimya umuriro ase sub county yo iriyo gakonya asobwango ekerome basukano buneyo yabeire. So tunaomba county government yetu kama azatusaidia na kama si sub county tupate ka substation ka kuzima moto around huko Itumbe. Naona Itumbe ni town kubwa. Igotoko bole mwesimiwa Simba Harati. Aya no muntu itonsa ne jirani ya itonsa iga no muntu itotochorete nabo gotoligereri otorera mabera Itumbe. Ono turaganye mwesike Simba Harati mwesimigo ito anyara gotokonya royo sara twanyare konyore ensana sana. Omo MCA wesemeyo John Sambo niga kera abantu bokorimya umuriro bunambuya nabo igabonchorere baitumbe abo bachamo kwenekia okorimya kumuriro uyu. Bakera abantu baito ba fire team kurwase county mwa respond bwango mwamnyoka mwanyare kwa mo contain umuriro. Abantu bonse baba bamenye baitumbe committee echirondo cha chairman noara una mwabwatirane n'abantu abonse mwanyare ko bamoko orimya umuriro. Omo MCA bwe ward ya Sameta mukwerero swanya undari oyubo igoikera naso mu basokano uyo nigabori abantu bakoni electronics kweneke bunamba bwate pambyo kurimya umuriro ase chiduka cyabo iriyo gakonya ase chinga kichime basokano yemerero. Kamuranje toteme kubika pambwelie ya fire extinguisher ya to kororo inyondiri yarengo toko none ya inguyeribuke ngosiri yarenge umuriro uyu. Gingo ripoteri getaseni Kiandizi TV Eritarian Julie Kerubo. Togotigana noroboti oru rwa Julie Kerubo litukori tanganiri okuigurwa chiskuru ase tamu ya kabere magaya serikali gosukia bosio chiskuru ase chiwiki bere nigo mubaro monene wa boroki wanyara ko bogwesokia eligo ikirana ase chiskuru ao Kanyana bonigo agos egatia ba uchirira kurwase omochio Kisii baba wesoke na gukwanira okuigurwa wichskuru ase bagania abandere bakwene kiambare maisona mono kwene kiabunari guri lya para tiriramenda ase baboriria boroki kwene kyabunang kuikirana bare skuru ediyo korwa amasomo ase abana bagendereta kuikirana ase chiskuru arabati oruni watwarigane no muri kweito Kamilas Ongeta Gati y'abamenyi ba Kisii nigo besokirie na kubagania abantere baba maiso chinga kibako bakoba baroki gwago cia chisukuru asamali tango rukupito ndabukero skuru pas chache ward igobono ngoteba abarai baito be serikali na abarimu baito asabana baito bakogenda neta kere chu driver jita stock karoto koira bane skuru mobe mora bangali bwase chipara na boda boda nenu kumole para mobe mukoligereri nga chipara abana ngweta bale boigoni go bagania balimu gwikirane skuru mapema na gasomia abaroki gwabo nale gosaba abalimu moteme sana chu chini asengenja baibuli ba chikakamwire banyalire kotema chu chini banyale gukora kibanyale koira abana babe skuru igaba abalimu na inu moteme muri po skuru mapema
egera abana bagwikamba baidras banyare korora bakorigerera ibitabo chingaki ekyo chintereba nigo baganiria abaibori gotatwara obwo babweri gori komenta sobosombi aseng'encho rigori nigorire buna botambe asa marieta nengo ko chafet shikuku basweti jino montrebo yomo baba chigali chichiko ku transline camera sato chigo operate from Nairobi Kisii Kisumu Migori challenges enda nyagote abantu baita zemole abange mbale babwate wasi bonanga ngefi bono baminu ne skuru ji eko igoro ritgo lya lero nga efi pingmente te yaya nduri goli itolio ko bogoli ji Nairobi already 1300 kuruaro ko Kisumu abatie 600 kawaida iga baibuli tyo twaro bwo nigo baye mochirie serikali ya soko bwata chigali tabwati amamocho na gochisekera ase bitaseni amona abarokigwa utatia challenges injire ntwa bantu be chigali twabere togwetera anene bunancho yamo bunango kwana mbitu gwetera ase kiombe ke bakoroka NTSA niyo yatukanie ng'anio kerenjera ase amang'ana ye biashara byabo byokorosia sene serikali chibesa gose ninki ase ng'enjo monto konyona bwate gari condition ere para kini kwamba konyaga ntaka sinini okubwatereriwa bwatereriwe kwamba ko ali amakuru y'abantu abiria nabo bwoti abiria mona abana byakwende skuru kwamba ko bekwa ase police station for almost 4 hours bono nigo abaibori basabirwe kwenekia ng'abana babo baikire sukuru buya. Kwa majina mimi Magicat, mimi mfanyi biashara wa hapa. Kama mnavyoona shule zimefunguliwa na watoto wameanza kwenda shule. Sasa nachoomba wazazi wa make sure watoto wamefika shule na pia wafanye follow up. Nko ripoti rigeta seni kia gena Mbeya Mokiandizi TV erietariane Kamilas Ongeta. Miamono marikeito Kamilas ase oroboti ururikano. Tugusuka motwe tugose twotigarite ase sekta ye chisemi ritkori tangani skuru ko igoro nigo abarimu bari ba JSS ose junior secondary ime county ya Kisii banyarako bagweso kena korubekana ase kiri batebire abataranyarako bagose serikali taranyarako bagego ikirania okugani okwanyarako bago kubutorwa amoneke gambero. Korengana baraboni babere bakwemurunganya na alternative bari go cya kogenda ase meremo boikamagania abo korengana no gocheko kwa betho kurwe neke gambero abereka gwekeraniwa asimona bagenderete komochia ekyombe gyo kubarika bari Teacher Service Commission ase okotekerania amagania ayogati abo kubarika permanent. Chigakie chibo igo nigo banyarakoba bagote bagendete ko bagwetera amakongu anene chinga kibagendete amono bokoreri bwabo asensemo area ye chi contract ngagutumanya umurikeito Sami Miyenda. Abarimu ba junior secondary nigo barobekana ase omoche obosongo kwemurunganeria ekiombe gyo kubarika abarimu gya Teacher Service Commission ase ogotaba okorika kwa botambe gose permanent nigo bagosereria gotekerana eskuru wika eserikali gwetera ekiombe gya TSC yaikeranirie amagania abo buna arwetwe ase ekegambero. We are passing around informing one, the government to give us our permanent and pensionable letters before we go to school. Two, informing parents, teachers and other stakeholders in education that we will not go back to school until they give us our permanent and pensionable letters. Junior secondary tumekuja kwa streets tukidemonstrate, tukiomba serikali iweze kutuweka sisi walimu wa junior secondary katika kandarasi za kudumu. The court ruled internship as illegal, whereby TSC contravened the provisions of the constitutions by engaging qualified teachers as interns, which is against the constitution. Gokwana na barikia mangana nigo basaba abaiburi kobera na abana babo baria ba junior secondary wika bairanire emeremo. Abaiburi komoranche bera na abana bainuka. Ndubuna abarimu we are here struggling. Toko somyanda internship. Your learners in school are not taught. Na msidanganywe watu walimu wa primary wanaweza funza syllabus ya CBC. Hawawezi. The only people who are able to teach that syllabus ni hawa walimu. Anene mono nigo be murunganerio obokurumi bokweneke gwakero amabaga yegasi akurigwa no konyora ogoke. Serikali ge kwana na maruba asaba bunge bande bachikwa abana baitu twasometi igoro ebabwarigire permanent no other start wagotire twasometi kuna into abebe baite bakanyetenga ntonyore message watu wango shirigete mbugule osabye sukali siko mwezi kali. We are tired, we
We are tired. Ukunda amechoka. To move with speed, confirm teachers because they violated also their labor law rights of equal pay to equal work. We are being paid peanuts which are not commensurate to the work we are doing. We demand TSC to confirm us immediately to permanent and pensionable. Otherwise, we are not going back to those schools. Bono nigo baboririe serikali gwikirania amagani abo. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Justice delayed is justice denied. Justice delayed is justice denied. We want our rights served immediately. Watoto wafunge na ulimwengu tafadhali. Watoto wafunge na ulimwengu. Kuripoteria Egetaseni Kiandizi TV. Inchenkoro kwa Sam Miyenda. Bia mwana omurikeito Sam Miyenda se orobo tiororo ikiranu chinga kechu ni gaba iboli basege true ko babwatuka abana babo iri babe bakwirana ase chiskuru ase tamweye ya kabere kolengana ni kalenda ya masomo anaya ni gabere kago kwa nono mutinene be kanisa ya Holy Synagogue of All Nations Prophet Nyabuto Nyamura ukwana ni go Nyamura boigo anyale ko baga ko teba abana tibagweneti ko baba gusirianga kichinde cyonsi yakobwatekana no konyorwa go iguru wa chiskuru ase biganyale ko bagusege taba iboli banyale ko bakwena no burendi bwa butambe ukiase abana kinga kibagendete amane kisemi cyabo igonte to advice ya Bible bonspipi abale ase Kenya na gusiengima kinga kichoko iguru skuru chaikire ejana kinga ki tokwera abana baite skuru moibuli onde bwensi toga cho mwanaka ira mwana skuru asome in case to bwatie school fees gande skuru tabyo balimu tabyo mwalimu manne gose kamati ya skuru timbwati pesa ninchanya olenga kigete kiti ko mwana onabere skuru masomo na yengencho ira abana baite skuru basome barusiko na yo moibolia bono twale bidibyo wakisho mwana ogo nwale skuru na neba na abana bande bale bakoirwe skuru baikanjera bakwa mama kolime na no moibuli no baroche embali bago bati eiranga ngabana abuna bago kibwanyorera makolime tebyo mugambi tebise na nginanyo toba maiti tebi nyumba 10 abana mbara bagocha bage nyumba gete bachi ku watch this video wazichi film chitabwati mana abana abutubwaterane baswe skuru in that way twakeiri obochambasi twakeiri obosali oborobonge tikanya saba seni na atakeire nainde omuhuro muya gosese mistengia gose tamwengia ya masomo asabana baito abaiboli na balimu weikaba bwaterana na baiboli bwaterana na balimu eliesemi na kuligereria ria bereka okorekana imeye county ya Nyamira nigo amateyemo korwa chinsemo chia ekegogi yegotoka sub county ya Manka ase wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba yaganirie kwenekerwa obwene bwabo kubwatkana neliberera lyo bulemo ero ligenderete kwenekiwa ase amate kumusana no kuonigo kwanyare ko bagokoirera abanchu ababo babere gotatinde kwa kubwatkana neliberera lya sebo igo banyare ko babakuburi kigambero na boigo ababwatania se ekinikyo banyare ko bako baenekerio bwene bwabo kinga kibaranyare ko bakubeka emerobelyo elyo kubaenia abanchu babo arabati oro no twarganira asobo ikiranu no market ko rase county ya Nyamira Paul Kapokara engana yende moroko rwase rogongo rwa gusini go yagendere ko bagakoreta sale nene enyore karebuna ebitine binge nigo berera abantu abange gusira magima bastinjere kire cyo botutukano ngo ikagega sekenyore kiyagya ekegogi ase tokomena namone amatega kegendete gwetere mechande menene nyorekanenga endemero nigo yerera abamate babo babere gusira magima abo abokorenga namona barabo bakwerera baretero burorobone nase amatege iga twasumbo kirenga kientambe twabwatirwe twagambire bina igoro yoboremo abantu bakomboete bakabwata kinamba nigo bakwerera buna yamatega nigo yasirete umwancho bolitangani oyo baletete na kurubulia emerubuli yo kumutindeka kurende agacha gatinde kurona kurenirwa emocheri igenda bono kirere bili ya mocheri kogendera gukina umwana ominto orwarire okire nyagitari okire okure ekera akure twamorentire twamwainirige kogera ntunto bwati bese ntuna abataka nande muna tosibire boire twaruro twamwainiri kere twamwainiri nari abantu bajete bakamutindokora manyeti omwana oyo na kina tai nkeiyo koti
mwana ba amuirete igagachia kamenya abutombe bosa onye omuirete rende tare gotoire ikoti togamberane inki umwana uyi akorete Wigo umamatonde ukabere niko neranyara ko bagagusira ubugima bwa stinjira kire cy'ubututukanu yondobone amatega ya sokire na kugania kwanekerigwa obwene bwabo tato mindo kerachete aganyora mu murominto oyole class sano kamire akaira mabere para karira mabere para akaira na gatweke buyu karatweke buyu agatoka isiko yegeita agateya agaisaba mauka agasoka agadotiga akamna nana rito kosoka tu yagosoka iga kawaida lakini tari yagosoka tambia soka usembweria sibe ng'ombe ose nyumba igaswete ntumeti munasogete kuru nyumba mambia eko tokoboka mwisiko minta kandangeria gante tata umete kimto tara iri nyumba ngamubulingie koroki ande itaragere tinonyesha yoka ndikere ande tana kawata aragera nimirangu yonzi wazire kotoko chiosobolere tukanyora nonye bole tara iri ororo togosoko muligi nanti ane okurukulispa mukamumura tokenda bumugambi tokaenda ku report muna tata nasirete kero tokomote tata nasirete akarangira akakira abantu ba community policy oyo mo bwakacha ni sweta ya tata atode tata mino nonye mwonyore gotie usendo chagwete igakwete anje last week ndio nilikuwa naba kwenda shule yaringi Monday na linabo nitakwenda college ndukubole serikali nyare gotokonya na mama tayo mama kuru achito irenga kintambe achete kinde class 7 anda totigere to mwana last born alikuwa mdogo abwate emitinye usesa hivi bono niko babulira basamaria boya abarahi bali no moyo bwo gwanja gwesona negative n'enchera yambo yo kubasira kwani kibuna abayiga baperenko lyo tubale na gutinde kwa setinchera echa maskani elyo kogenda bolegane gitanguche echandake chabere chikwene kiwasa matuko amagiga amatachiri igacha eta mataka omotachiri igaigo motachiri to kumugambiki no mugwe era ne kibesa kugambira kaki motokonye ntubwati kende kaki no Nyasaye na bakorora omusamario ndo muyanera tokonye siyo ito nabagambi baitu banda banene munyare ko bamogwesoya na nime munyare ko bamogotorete rumubiro igaki tonyare ko batogoyo eniegere tonyare ko batokweba Eginko ripoteri kitaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurase kanyorekea kia Ekegogi ime wadiga ya Magombo ebunga ya Bugitutu wa Masawe kaunti ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara Biamono Polycarp Okara se orobo tiururu ikirano bunenchire eye moyo kurwania esegi yogonchuleria kwerire anigo omwe msiebe wodi ya Masige East Michael Mutume abagakora omoroberio bwobosmeki emete ase chinsemo au imeye wodi yo Chingaki chicho ni gogati abali banyara ko bakonyora chimbusore cyo banyara ko bakomwakira mu msengambia mana soko gendra ko basira semeroberio ao ya magendra sebaigo mutumanyare ko bakwenekia buna okwena no kwemete iyo nenchira eyemo yokorwania segi yogonjure kwelire nigo baiga bagakoria ira yo chakogendra kwikirania magendro ase ewodia yabuna tukumanyiwa no muriketo diponasanya Rero tukeriga emete 11,000 ngosorera ase amaboko y'abantu nande nkosaba abantu baito basimike emeteyi kurose nkwana yo murayibwensi Dr. William Samuel Rutegoro yobosimike emete emergency ya Kenya omu MCA Omasige East Michael Mutume nigoli tukolia rero asegeto bosimike emete asaba nanchi imeye ward yaye lakini nancho kuma nyombo imu ose obuya bosimike emete mone emete iga yancheire buneme kabiri emebunduki ya tebekande n'abana sayansi ng'emete emelingamu ekonywa amacha mange nago chibosyo ero yagerire twatware na climate change ense mono gukora magendererande nigagenda tugusegeta gisemi anene gucia saborokigwa obagenda tukwenyorera amasomo abo ase gisukuru cyobobundi ase ward ya itonto bwate TVET a training vocational center ya ward ya terebe kira sakuru kwa Kiobegi keretana soete in office ya bwata abana 27 wekera bono iga abana barase polytechnic ya Kiobegi ebali 159 ase abana 40 bakora driving course abun togocha kuwakana ne basari yaito ye ward togocha kubakara kibesa chance 10,000 umwana somwe wa license ogendo chikokora obugendi bwa osochikuliye meremo na ora abana banda abange be register aso okora obufundi
bago train go kora chichararani ko agacha chinyomba ko systema enalire iranga ekero bago graduate ko sabago chukora kurwororo abana baiga mbarigeria abaisani abaya under the foundation ya Michael Mutume mbagore chichararani mbagore chi material bari bago chukwagacha chinyomba twagorere bintu biri batakira so kwagacha abamenyi borogonguru ningo besokia so bonge na kwinoria mbuya muno aso kwenyorera imeri bimete nakogokera amagenderero kurwa so mweMCiobo ase chinga kiechi Maiko agenda gukora kurwana ande kitabu kekengeyo bane sawa sawa bashimwa mnamama ndio wananchi komenta nangu bashimwa itoka kwa kipashia na kipashia Ngambia mono mugambi asa wotoretere imete naande na intutore ntusimeke tore kioro kererie kionga ekero mugambi arengo abwato mugambi egento nakie katoete kinga kechibo igo mweMCio Mutume ni gabo ria mantu bonsi kubwaterana aso gutunyo borendi orogongorwe nabo igo gokeania ebikoro byobusaria kurwa sabana abake abantu baito aseme chime mbamaeta abana bali babwate kitabi chimbe oschimbu chimbe buna bono award yete next gayo asomo saria obosali bwabeiro bonke ebijana bikwe bisangira byatakira abangina abagoto bakamyaka 60 70 abana bande basirire baroro bakura nona amarwaire aeneire mono sana ase award yete next na intu abantu abo baito bande nkuru bari award yito bakoyo mona abwatu kuru sa application ga yakyo yaturwa nkosaba abantu baito ba masigenki mako ujumla komanyito mwana bw'omuntu bwatembwe embe mu report ngora asaba skali usengora asomuganda gokobo report no yanase omweMCio osomora yonde bwensi oyora ige ene litura chake kurwania obusalia buritoga korasi chi ward chinde yiko ripoteria egetaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurwa se ward ya Masige East yotoke bunge ya bobasi meye county ya Kisii literia nenkuru kwa Dipon asanya Nigo yaba omogoko monena sabo menyi bensemo ya Nyabisimba yotoka se wodi abo Nyamatuta ebunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira magega yegesima kya mache kyo kyabereke gokunywa asege kabono kyabage kwigoro bene umurobiri yibukorema egesima ekyo nigo nyareko bagokoragwa mone company ye cha ya Sasini abo banyareko bagotebangana nchira moyo koena nagochia ase abamenyi benseme ibanyareko bagochandeka ase chinga kichintambe bona gutumanya muri kwito job mangi Maiga yogo chandeka ase kagetambe ase bale kogenda orogendo orotambe kurigia amache ni abamenyi bense mwanya bisimba bale no mweso omonene maiga ye kampuni ya Kipkebe Limited kolima egesima imeskuri oburoso nya bisimba egochoka imewode Nyamatuta ebunge West Mugirango county Nyamira ayo tabwate bunangu nywalenga maji sinipunda wamechoka punda wapumzike tutachukua ng'ombe zetu pale ndani kuenda kunywa maji ukatoa hadi kwamba utatuundia maji huu ni mradi wa pili tulipowafanya wa Emboye na leo umekuja hapa Omoyega bogo siolia egesime kinigo bagokora uno mubungo wa West Mugirango Steven Mogaka na goikera nabarai akorwa serikali ya county ya Nyamira bakora uno mwaziro tenendete chindemero Steven Oboso omo MCB ward ya Bosamaro Julius Matwere nabarai bande omo managing director be kampuni ya Sasini Silas Njibwa Kale na ene kibuna nense moyoko irania akoboko asaba amate be kampuni eyo maiga yokorosia obu amate obuya asama tuko amaiga babete bagotwara okongusana na okonene kupanda wakati ya national trip planning tumepanda miti mingi na tukatengeneza mabarabara zote kufungua. I think mmeshaona clean water and sanitation. So tuliamua kwa vile tulisukuma watu kutoka kampuni tutajaribu kuwapa maji.
Mheshimiwa, tuna mpango, niko na budget ya kuchimba visima 10 katika hii vijiji yote. Kutoka hapa tutaenda Nyangono. Dug to a depth of 220 meters deep. Now, within 1 hour, it's able to provide 5,000 liters per hour. And the storage yenye tumewekea hapa, it's able to store 40,000 liters of water. Omubungo West Mugirango Stephen Mogaka naboli akogendera kubwaterana egacyamenye ne kampuni eyo asokuruwa kwa mabaga yemeremo no gusira wo kiskuru cyonjukana ine e kampuni eyo. As opportunities emerge in the company, give them the biggest priority, kwa sababu hawa ndio wenyewe watu watatembea kazini, hawatalipa fare, watarudi nyumbani. Just think about us partnering to put up a world-class computer lab in this school. But the truth is, tuisekolenda machaya na tokonye. Hiyo pipe imepitia, wewe utanunua pipe yako upeleke kwa nyumba yako ama namna gani? Ndio hivyo. Chinga kichiskuru chikogorwa litukulia lero nigo mokonyi mwa county commissioner ase county Kenya Mira South Florence Obunga aru ogosaba gochiase abaiboli koene kingankuira barabana babo ase sukuru. Wale ambao watapatikana wakingoa pipes, sisi kama serikali tutachukua hatua kali sana. Wazazi wote wa Nyamira South, uwe Nyabisimba, uwe Kibirigo, uwe wapi, wote primary, secondary, warudi shuleni. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira, Job Maangi. Mbia mono murikeito Job Maangi ase orobo tiororikirano ase ntunda yende nigo omo patron bwabatami bechisegi IDPs me county ya Kisii na boigo e county ya Nyamira Bishop Nemuel Mumanyi abeirega wesokia na komochia egatie chingwana icho chigenderete kobwato kwa una nigo omoroberio bwo kwerike boya abatami bechisegi obeire kogochaka ukwana nigo Mumanyi boiganya ko bakwene kinkwerike okuni okwanyarete ko bago okurwa se myake menge yanyare ko bagigoita abiganya ko bago tuguterare chingwane icho chikwene kia buna nigo ebunge na nanyare ko bagigwetia umurobere bwo gwakana abatami abube chisegi ase boigo anyare ko baga kubaburia babe maiso na boigo tibachiko bakuinoreriwa chibesa chiabo. The IDP has never started the other day. It started 2007-2008. That is almost 15 years down the line. People were registered. People were registered. And if people were registered, what is this new registration wants to do for the general IDPs? I'm really concerned because somebody cannot emerge from nowhere to cause confusion in the country. It cannot cause confusion in the country because we are flood. Because we have got our sisters and brothers who have also been displaced by the flood. He cannot use the flood to intercept. Emanye Jumatatu ensa eya mwancho murigerera nigo tokogenda asomutumo ko mwenge kingema hinga kitogo swa sensemo ya kabere studio. Nigo turamanyore Victor Sultan Obangyato manyenara ya twariganirtie imeye manyechi wasari to basaguskare. Murigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getotumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime.
Litukeli nganyara na pimire bintu 50. Ina pima 50 nganyara bioni 150. Korweli ngamanyangana chipesa nchia lengo. Nchire moina na njenga bwatiraga baka bono ige. Umuntu manya kwere ni utigo mugako onka. Utonya gutusumbua aga yenga tukoyira magena. Wana marua mukira igo baka baya bakora baisaneka. Wana manya kuruta gukoyira magega ukorutera lende kwa beke pikipiki kwareta. Ba kwaneta mange bana njenga umbenga tange gasi ne gasi. Kogichanyore sabuni yakera rituko ngisibiri omubere njenta itiko manyanguna no bota utokoyeka. Chengo chonga na era libali bago akumusasa. Banda basenye bakora abasati basata. Biato mugo chichinse chisi kolende. Tiga bana nakora korasi mukine kwerende. Nebe baba kingende ngoni nyore wese nyikongere. Magayo kuyikora timu ya Fulham litkolia Jumamosi chigolinye asirigena lisagero okubusaba gwa Manchester City ngwarengenga bamurababo Man United mbabakonye kuyikora Arsenal elioko yerusia asobora ibwe ligi korende chindoto chia City nigo chalimeti gwenele Leandro Trossard asetaika yemerongevere yekimino igatia Man United amona Arsenal soko yenekeria Arsenal bobuibwe golia yamo sebosa na kuyitigalia ase oburayi bwe ligi ya English Premier League karabono Arsenal nigo RNH point 53 nemo ekubwatigwa asobwange kigimana City ase ebwate point 53 Man United asense mwende nigo ere ase libagalia 5 na point 54 bwange kigima ni timu ya Chelsea the Blues selibaga lya gatano na kabere na point 55 na ibero mwanchumulilia ko kwaligania ase emanye chigosoli tuye kimanyelyo tokoirana ninkomanye ayon kwaligandretie Eritariane Victor Sultano wangigo kwaligania ime manye chigosoli nyoranga omugoroborero ase ligi yo ya English Premier League Aston Villa ne chikogosoria amo ne timuria ya Liverpool chikoraga chinsa inye chiabono mugoroba kurende to chakire ayemanye chigosoli korwa sorogongo rwa gusi abwaseke minano igati ya Guche Stars amo ne timu ya Onenonam kiabeteretigwe goikomoelio ase tageka chitaika chinke ase etai round ya kabere yegosori yo maiga ye timu ya Onenonam gotiga egosori yo asokwamerelia ose oboaki esirimbi obobe abwase ekero bali gotiga egosori yo timu ya Guche Stars konye yabekire chigoli sato ase Onenonam konye yanekirie egosori ose egolie yemo egosori yo ye ligi ya FKF Division 2 niko yaliko gosori gwa asegeti gya tendere. Refu ni wote nyashu. Ya nimerekodi.
Timu y'abanyaruka ya Harambee Starlets nigo egendete na mariganio se gosori baja chigotwara ne timu ya Ethiopia se Jumapili yiga se okwenekeria obubwe yena nene maiga ya Harambee Starlets gose Starlets gosoka sokobekana gose gosori yeikieta litukoria Jumapili koera se gotabikana goli endego kwana se okwenekinga ngochibale korokia egosoringia nigo abakinkoyo betimu yo babasabire amashabiki wesokia sobonge eliko ba omoyo elio bachikoene kingankonyora bali obobui anene ekero bali asegeti gianka. Experience ya Ethiopia haikuwa rahisi, hivyo tu ndo naweza sema. Tunawakaribisha kwetu wakuje, tutakuwa kwa mchanga yetu, haitakuwa tough. Tutajaribu yetu kwa mafans wetu, tunaweza waambia mkuje mtu cheer up, tutawaangusha. I feel that yes, we can defeat them when we implement whatever the coaches are telling us, since we have played with them and we know their tactics and we know how they play, so it won't be that difficult. To our fans, I would like you to come and cheer us. We are not going to let you down, and you come and give us that motivation so that it will give us the courage and the psyche to win. David Adoyo na Charles Momanyi ni waye konyete timu ya Tusker koyikore timu ya Murang'a Seal chigolibere aseyemo se kiminano kieligi ya Kenya Premier League kianetigweli tukoria igoro somoche o Nairobi Tusker nigo ikirabono nech point 50 na ibere seli bagalia gatatu ase ligi yo ya Kenya Premier League chingaki Gor Mahia egendete kora ligi nech point 50 mo naisato Murang'a Seal nigo yatugutiriwe se libaga ya 19 se ose libaga ya 14 se ligi yo ya KPL. Wanchomaligalia timu ya Murang'a Seal nigo irasiri waga ya 12 timu ya Tusker bono nigire no gosabanga timu ya Police FC nechigo ikorwa ni timu ya Leopards ikego cha guse ikiye yari tukoria Jumatano eri nyonera libaga goso ase libaga ya kabere chinga kibara chikosoria ne timu ya Nairobi City Stars na raina kwaliganetie soe ensemo ya emanye chigosori kwena kwanengano gendere kwemanya amangeli tukoria rero ngo tigere falsafa ambayo inasema jua
ama kaa ukijua kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Kama Oneno Nam waliondoka kwenye game, pengine sio wao, sio washindani. Kwa hivyo falsafa ya leo inasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Naitwa Victor Sultan Obangi. Ipo siku zidishania. Biamono Victor Obangi kurua asemanye chigo sorio maitenzi mununara kwa na farishafa. Gon tantani ncherage teiga kurende chinse sato nanyara ko bagutumanya anene ningi kere emening yengane yomancho morigere wikira gwono to wikira omwali obwe manye Jumatatu ensa eyemo yabono botko. Inyora sensemo ya Facebook na bako endra gotonyaro wetera Ndizi TV News Digital. Wetera YouTube na bako bwati yabona Ndizi TV News. Na se website yetu na bako tonyaro wetera www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga asobwamo. Lydia Mose nere twabwatira nere kwene kiabu na gochire wetera somo na bibanyirira itene goropa jasfata mesi. Petra Mukeira nere kiachibichaniro gicha wikira senchya ya beneri triane Evelyn Osero twaruburigere buro bya semiro video ekubwatira.